marność nad marnościami. Wszystko marność i gonienie za wiatrem. Życie spektaklem jeno, krótkim teatrem. Każdemu w nim Bóg wyznaczył rolę. Spełniając ją, pełnimy Jego wolę. Mnie akurat błazna przypadła rola, a na dodatek zagrać muszę narratora. Ot, Silos! Taka moja rola. Zatem nadstawcie ucha, a kto nie chce słuchać, niech nie słucha. Sięgnę tylko po scenariusz, bo rola rolą, ale pamięć mam za krótką, a tekstu sporo. Był raz kiedyś władca wspaniały, Bolesław zwany Szczodrym albo Śmiałym. Bóg go namaścił, by pełnił rolę pana, lecz z roli tej wyszedł i zmienił się w tyrana. Był też, na szczęście, Stanisław, biskup krakowski, któremu rolę sumienia nadał ukaz boski. Tak jest ta scena świata ułożona, że każdemu na niej rola wyznaczona. Duchownym baranki trza paść naukami, a barankom słuchać i nie być baranami. I gdy Bolesław tak słuchał Stanisława, lepszym coraz się stało. Lecz gdy laski pasterskiej nie czują tranie, wnet im z butów wyłażą poganie. I ten nasz książę, ząbek ciosany przez pychę, łatwo bywał pokonany. Oto na przykład pewnego razu z jego kaprysu i z jego rozkazu skarby królewskie poddanym pokazu. Tak tym poddanym kazał. Państwo nasze, bogate nadmiary, kto nie wierzy, niech patrzy, a odzyska wiarę. Westchnął ksiądz Bienaczyna. Bolesław zapytał, jaka tego przyczyna? Kochany, ogromna lipa w moim kościele. Dach przecieka, kasy niewiele. Może by tak państwowe dofinansowanie uchowało mnie w jako takim stanie. Rzecze Bolesław, daję ci to w gratisie. Rubiny, diamenty na srebrnej półmisie. I to, i tamto, bierz kosztowności. A on brał i brał, aż pękły mu kości.
ksiądz marnie od tych marności. A Bolesław miał ubaw ze swojej szczodrości. Skończyła się przegraną Stanisława. Aby Piotrowin zatrzymać przy sobie, biskup na świadka zawezwał Piotra, co leżał już w grobie. Zaczęła króla pozycja. Rosła mu wśród możnych opozycja. Coś się psuło w polskim państwie. Miast pokoju grzęzło w tyraństwie. Raj ten niegdyś tak spokojny spustoszyły domowe wojny.
chronili się pod biskupa skrzydła ci, którym tyrania króla brzydła. W krótkim czasie Stanisława Włości stały się jedyną w kraju ostoją wolności. Zaiste, to dla królestwa wielka strata, gdy za króla ma furiata. Wreszcie padła z jego ust ustawa. Zabić! Zabić Stanisława! Na skałce wpadł król wiedziony szałem. Kiedy Stanisław pochylony nad szałem unosił Chrystusa w najświętsze ciało. A to, co się dalej stało, podniósł rękę na kościół Bolesław Śmiały. Tak był zaszczepiony, tak był zuchwały. A przecie to boskiego prawa pogwałcenie. Istne błazeństwo i diabelskie mamienie, bo państwo trwa chwilę. A kościół trwale. Państwo na skałce stoi, a kościół na skale. Z poduszczenia ducha złego zabił król biskupa świętego. Imię Stanisława zapisał mieczem w kronikach. Poniósł biskup śmierć męczennika. Dla króla zbyt małą to było zapłatą. Poćwiartować biskupa rozkazał katon. Rozrzucił po polu święte kawalce, święte ciało i święte palce. Polska powstała i króla niecnego precz wygnała. Powstał zbrojnie naród cały, uciekł ze strachu, zwany niegdyś śmiałym. Królestwo polskie straciło koronę i na kawałki się poćwiartowało, tak jak Kaci Stanisława ciało. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Cała Polska przeklina króla zuchwałego. Tak to bywa na tym Łespadole. Raz jesteś na górze, a raz na dole. Wszystko jest zmienne i prócz Boga Wiecznego nie masz w tym świecie nic trwałego. Zrobił król z biskupa męczennika, a sam zmienił się
pokutnika. Stanisława, wzrosło się ciało, bo tak święte bóstwo chciało. I tak też bóstwo przepowiedziało, że Polska na nowo się zrośnie po społu, gdy minie czas pokutnego mozołu. Wesel się polska korona, iż masz takiego patrona, świętego Stanisława, który wyszedł rodem ze Szczepanowa. Daj siłę swym następcom, święty Stanisławie, daj mądrość, spraw, by mądrych władcy chcieli słuchać. By ten był wart zaszczytów ojczyzny na prawie, to posiadł 7 darów od świętego ducha. I tu się kończy rola narratora. Sztuka skończona. Na nas już mora.